Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӳлӗмесене 80 миллион тонна тыр-пул кӗнӗ. Мӗнпур лаптӑкӑн 67 процентне вырнӑ. Вӑтамран тухӑҫ кашни гектартан 27 центнера яхӑн. Чӑваш Республикинчи хирсенче паян 300 загрона комбайн ӗҫлет. 250 пин ытла гектар ҫинчен вырса кӗртнӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн 90 проценчӗ. Тухӑҫ пӗр гектартан 20 центнер. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтарту 18 центнер. Чӑваш Республикинчи ял хуҫалӑх министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ кӑҫал самаях пысӑкрах, 220 центнер, пӗлтӗр 150 ытларах пулнӑ. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑтам кӑтартуран та иртнӗ. 67 пин гектар кӗрхисене акнӑ. Елчӗксем ӗҫсен ытларах пайне пӗтернӗ. Вӑрмар, Патӑрьел тата Шупашкар районӗсенче ҫуррине те ҫитеймен-ха.